Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news yián de asé UN Human Rights Council, Geneva Convention hoó de Geneva mazé. Aijja zibá niki Geneva mazé meeting cúru óiye, ibár mazé foila speech, first speech hísabe de asé, foila cúrur tokorir United Nation or Secretary General Mister Antonio Guterres e de asé diye. Ibár foila de asé hotá óilde, no place mani honó zaga nái for coup, zetará military coup gore, in today world, UN chief tells Myanmar military. Bormar military ókkolor uore United Nation or Secretary General or special hotá. Coup goróiya ókkolor duniyair mazé tuáñrar honómikká zaga no óibo, e hotá yián hoiyé de. Ítarar honómikká zaga no óibo. Ze military ókkole Bormare coup gorí felaiyé, democracy ttu public ore abbar hala kanunor logiyé goi, abbar military junta de asé, dictatorship or logiyé goi, tóile yiánor uore íbaye hoiyé de, on the opening day of new UN Human Rights Council session on the Monday, Secretary General Antonio Guterres reiterates his full support to the people of Myanmar. Bormar public ore full support íbaye deháiye. 3 háfta giyé goi military take over goijjé power, brought thousands out into the street in the protest. Házaro lakó milliono manúic rastar mazé aijja hoó de hókolla sóiyi democracy lla fight gorér. Hítarar fúañti añára así, tuáñrar sáte añára así en hoór. Tuáñrar fúañti añára así en hoór. Coup have no place mani, tóile modern world ot, ehón e zogot, e zobanat, coup goróiya ókkolor honó zaga nái en hoiyé. Modern world mani, ehón digital zobanat, Mister Guterres said. Today I call on Myanmar military to stop. Añí aijja hoóidde Bormar military ókkolore stop goríbolla zulum ókkol. Ar de asé UN or chief e continue hoódde ki zedún ziyólor mazé manúic ókkol golaiyó, inore eri de félo. Ar sóiyi democracy system ot firi aiyó. Yián sára Bormar military ókkolor honó rasta no óibo, honókkan no óibo. Tóile ehón yar baade Kevin Rudd hoódde zibá niki Australian. Burma requires, tóile Bormaye, Bormar mazé public ore basaibálla UN or intervention mani, tóile military intervention don beci zorurot óiye Bormar public ore basaite. Bloodshed mani rokto zoredde zagar mazé all government should support this, not matter to go geopolitics, much of the world looking elsewhere the moment. Ehón soledde yiánore saite óile no óibo, ehón Bormar public ore basaite military intervention don beci zorurot. Tóile United Nation or de asé Human Rights Council ot 46 baror meeting cúru óiye de ere bútore, yar baade Michelle Bachelet zibá asé, tóile ibáttu yó Bormaye military coup goijjé de yiánore condemn goríyore, yiánor uore decision loibolla, yiánor uore faisala loibolla international community, zedukkún UN or dec ókkol asé, beggúnor hañsé request goijjé. UN or General Assembly r president íbaye de asé hotá yiánore hoiyé. Tóile hísabe beggúne Bormar military coup ore no sa, tóile Bormar mazé pure democracy, ar de asé true democracy, inclusive democracy, tóile ziíne public ore right dibo, ziíne public ore hók dibo, ziínor zoriya public e cánti faibo, ziínor zoriya public e equal right, borabor za hók faibo, ziínor mazé public or hár ekkán de asé income baribo, business tejara ókkol gorí faribo, tóile yiánore sa. Toi fúañti fúañti arekkán hotá hoói di, Bangladecór zobinottú Rohingya ókkole de asé Naing Along, fañssúa dui, zibá niki Bormar mazé strike, general strike goijjé, ibáre support goijjé tarár torfóttu. Tóile aijja zibá general strike Bormar mazé goijjé, ibár mazé Bormar mazé 100 ttún aró bec town ókkolor mazé de asé sanapiya óiye, hortal óiye, full strike. Tóile beci zobordos manúic ókkol neille, hár kisimor manúic Bormar neille, tóile héçe bútore onoráre clear gorí arekbar hoóir, Rohingyar de asé duwá party yó de asé, e Rohingyar de asé, Rohingyar hókolla loredde, Rohingyar de asé freedom olla loredde, endilla duwá party yó camil asé. Uggúa óiye de 88 Rohingya Student Union, Student Generation, ar uggwá óilde Voice of Minority, duwá. Tóile protest hár zagar mazé óiye. Yangon, Naypyidaw, Mandalay, Taungoo, Mawlamyine, Phundi, Chinthong, Jikuni, Dawei, Bago, Ponnagyun, Hawaing, Thindwa, Mohnyin, Tanintharyi, Nyaungshwe, Taunggyi, Monywa, Irrawaddy, Shwedaung, Mongmyo, Kyaukmyo, Inle. Tóile endilla hár zagar mazé beci Chapatting, endilla Sagaing, endilla Poggo, Moggo. Tóile beggúnor mazé de asé protest óiye, Myitkyina, Phaung, Kayah, Kachin. Hár zagar mazé protest ókkol goijjé, full protest. Tóile ibáye Bormare dahái diyé de ki, Bormar manúice, public e de asé, hondilla narazgiri Bormar military against or mazé tara dahádde yiánore duniyaiye yó nozor raikké, Bormar ine sar, Bormar ine bóut dhoilla torika ókkol saiye tarare protest bon goríbolla. Lekin hono halotor mazé tara kamiyabi no, protest gorí ókkol kamiyabi óiye. Tóile yián de asé onorare hoito mone hoór. Tóile hókolla loron, sóiyi democracy aníbolla. Tóile yiánor mazé full participate ói faron. Yián ekkán de asé historic moment. Endilla ekkán sizor mazé, tóile nouka diyóre, de asé doriyar mazé nouka diyóre, ar de asé cycling, cycle diyóre, gari diyóre protest, senapi ókkol, hár zagat. Tóile ehón de asé ziyán news, yián de asé Amnesty International or de asé South East Asia lla ham goré de zibá niki Said Hamidi. Tóile Said Hamidi zibá asé, ibár torfóttu de asé report yiánore banaiyé. Amnesty International e de asé UNHCR ar atefacor dec ókkolore aros goijjé de ekkán boat 100 ttún aró bec manúic loi, tóile Hácbazar Teknafottú boat yián neeliyóre giyé, tinzon Bangladeshi asé, baki Rohingya. Tóile boat yián Indiyar doriyat, ziyán Andaman Sea buli hoó, Indiyar doriya, Indian Ocean or mazé yián de asé lot faiyé. Recently yar bútore, yattú 10 din age yián neille de boat. Tóile Indiyar doriyar mazé lot faiyé. Tóile Malaysiar mazé yó boat foóñsi no faribó, Thailand o foóñsi no faribó, tóile yián Indonesia yó zai no faribó. Tóile boat yián Indiyar doriyat 10 din age neeliyóre giyé de boat, tóile boat yiánore lot faiyé. Tóile boat yiánor mazé tinzon Bangladeshi asé, baki beggún Rohingya, 100 or uore manúic. Tóile yiánore basai loibolla buli Amnesty International e de asé request goijjé. Tóile Indian Ocean, Indiyar doriyat de asé Rohingya ókkol ín de asé zaiyóre foóñsce. Tóile aijja 22 February 2021, tóile Amnesty International e report yián nelaiyé de. Tói tara hoito saádde ki up to 100 people are believed to be the stranded on the boats after depart from the Cox's Bazar, Teknaf, Bangladesh, around 10 days ago. 10 din age ítara vessel was last report, ebe last report or mazé ítara to be in the near the Indian territorial waters. Indiyar doriyar mazé, Indiyar boundary r hañsar mazé asé tara. Tóile boat yián Bangladecor Hácbazar Teknafottú giyé de boat. Tóile gasór boat bori, Malaysia zaibolla buli ói boat bori neille de manúic 10 din age, tóile ehón tara Indian Ocean or mazé, tóile tarare lot faiyé. Tóile boat yián ére asé, tóile boat yiánor mazé 100 manúic asé, tóile 100 or mazé tinzon Bangladeshi, tinzon ín óito fare boat ola, noile dalal óibo. Tóile manúic ín ehón ki gora zaibo manúic ínore? Manúic ínore keéngorí basa zaibo? Tóile manúic ínore keéngorí basai lowa zaibo? Tóile Amnesty International hoódde ki UNHCR ore apil goijjé, UN ore apil goijjé de ki joldi manúic ínore rescue gora zouk, ínore basai lowa zouk, manúic ínore tula zouk. Hoçé tulto? Ki Bangladecot tulto, ki Indiyat tulto, ki Bormat tulto, hoçé tulto? Yián no hoó, UNHCR ore basaibálla hoór. Ehón hotá óiye de manúic ín, manúicottú ki óiye de, kiyólla en thaimor mazé boat boriyóre manúic zargói? Keén óiye de manúic ínor zindigi, manúic ínor de asé life hoçé, endilla risk kiyólla lodde manúic ín? Tóile aijjar ziyán news eriya yián de asé UK government. Tóile UK government or ziyán niki aijja Human Rights Council or mazé tarar statement, ítarar ziyán niki speech aijja de asé diyé Dominic Raab, ziba niki Foreign Commonwealth Minister asé, tóile íbar torfóttu Human Rights Council or mazé speech íbar. Tóile most pressing current human rights situation, including in Myanmar, Belarus, Russia, China. Ínor uore speech diyé de. Tóile hás gorí Bormar uore diyé, Borma de asé coup goijjé, military take over goijjé. Tóile first hoódde añárar torfóttu action or hotá aiccé, action loibolla buli añára barbar abas dir, tóile beggúne miliyóre action loibolla hoiyó, action or dhakó diyé. Ar Bormar military uore sanction ó lagaiyé individual or uore, ze tará human right violation gore. Tóile ehón, the UK places the promotion and protections of the human rights the very top of our list. British government or list or first óiye de insanor hók diya. Tóile humanitarian priority, so we are very pleased to return to the Human Rights Council. Tóile hoódde ki ehón foila cúrur mazé freedom bade religious, inore defend goríbolla, ar de asé media freedom, inolla buli British government e full ham gorí zar, tóile liberal democracy. Tóile ehón UK has also led a strong statement from the G7 and UN Security Councils condemning the situation. Bormar mazé ziyán niki halot óiye, G7 ministry ókkolor boithokottu odda, ar de asé UN Security Council ottu foila cúrur mazé condemn goijjé UK ye, tóile yar bade UK is the sanctioning individuals. Tóile Bormar military uore añára sanction lagaiyí, serious human right violation goijjé de yíanolla. Tóile place during the coup. Tóile military must step aside, civilian leaders must be released. Hámaka military ttu public or government ot firai diya foribo, firai diya foribo. Tóile resolution zin niki mandate diye de special reporters Bormalla buli, so he can continue his essential work. Bormattú hámaka ezazot diya foribo, Bormar ze mandate diye de UN ottu human right special reporter asé iba, tóile ibar mandate borabor ibattú ham gorí fara foribo. Tóile yíanolla British full ham gorí zar, British e partner dec ókkol loi miliyóre action ba action en hoó. The UK will live up to our responsibility. So last month I announced measures aimed at ensuring en hoiyé. Goto haftar mazé yó añí de asé measure ókkol di, lekin yar bade yó honó halotor mazé UK government e British or honó company Bormar mazé Bormaye faida no fade endilla honó company re ham goitto no dibo, economic sanction. Tóile hámaka yián UK ye gorí zaibo. UK ye honó business mazé involve no tákibo. Tóile China r uore aiyé motto, China r uore, China, Hong Kong, tóile minority ókkol China ye suffering gorer. Tóile hoódde ki, finally we will continue to lead action in this council. Tóile añára continue de asé action loibolla e council or zoriya yíanore hámaka añárattú gorí za foribo, action hámaka ówa foribo. Tóile action or mazé Borma, Russia, Russia r uore yó British e sanction lagaiyé de asé, pabondi ókkol lagaiyé, company ókkol, endilla China company r uore pabondi ókkol lagaiyé. Tóile Syria, Sri Lanka, tóile itarar uore hámaka human right promotion of hon, endilla resolution nelaiyóre, yíanor hámaka action plan or zon beci zorurot.